Esta es una animación creada por el biólogo @vedrinanaluis. Muestra el recorrido durante una semana de una ballena representada por el punto azul. La ballena intenta alimentarse en el Golfo de Ancud, en Chile, mientras trata de sortear las embarcaciones. Tanto los golfos de Ancud y Corcovado como el seno de Reloncaví son las cuencas de grandes lagos que, en época remota, formaron parte del Valle Central que luego se hundió por fenómenos geológicos, siendo invadidos por las aguas del océano, dando origen a gran cantidad de islas, fiordos y canales.